الإمام السيوطي رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصغير في أحاديث البشير النذير إلى قوله: إذا تم فجور العبد ملك عينيه فبكى بهما متى شاء. إذا تم, nalèkana samporna, فجور العبد, apa kafasikânna sèttong kabulâ. ملك, maka ngamèlèkè ponapa fujur, عينيه, dâ' ka mata duwâ'na èngghi al-abdi. فبكى, maka nangès apa jârèya èngghi abdun, sapa jârèya abdun. بهما, kalabân jârèya, عينيه, متى شاء, è bilâ-bilâ kasokan apa sapa abdun. Ibnu Adi an Uqbata ibni Amir. Mon orèng la انهماك في المعصية. Mon orèng pon استحكم فسقه, sè mennang dâ' ka abâ' nèka sèfat jhubâ'ân, kama'siyatânna, kafasikanna, تم فجور العبد. Samporna pon. La cè' ngobâsana dâ' ka bâdânna orèng, kama'siyatan-kama'siyatan. Al-fujur, yakni kalakowan-kalakowan ma'siyat, kalakowan-kalakowan. Maka kama'siyatan, kajhubâ'ân-kajhubâ'ân nèka ngobâsanè dâ' ka kaduwâ matana. Bilâ èkakarep, soro nangès. Napa dhâbuna Al-Imam Al-Munawi? في أي وقت أراد إظهارا للخشوع. Bilâ bhâi èsoro nangès, nangès ongghu kaangghuy peddhâng jhâ' abâ' lekkas khusyu'. ليرتب على ذلك السعي في الأرض بالفساد. Dengan ghâmpangnga nangès ka'dinto, sajân ghâmpang kaangghuy alako kama'siyatan dâ' ka abâ'. Allah. Ulama adhâbuwâghi bahwa tangèsan ka'dinto belum tentu murni. Nangès orèng ka'dinto belum tentu murni. Saka'dinto, mon bâdâ orèng nangès, jhâ' langsung pas sampèyan menjustifikasi bahwa arèya ahli maksiat, kèng nangès bânnè, bhunten. Bâdâ sè murni, bâdâ sè ta' murni. Ya, kabbhi ka'dinto parkara sè abâli dâ' ka orèngnga, قلبه بينه وبين ربه. Sè negghu', sè èolatè sareng ajunan Allah bânnè tangèsanna, tapè dâ' remma ghulina atèna. Walaupun hadis ka'dinto dhaif, tapè è dâlem realita kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngolatè akadhi ka'dinto. Tangèsan buaya. Tangèsan buaya. Allah sallimna wal muslimin.